Kulungka Tibrasa, ang dinis de Burma te usi phaya nang pikan arani bus kango, kaisa information na ni bagi. Haino hai te uisa. 11 তারিখ অগস্ট ni horo 11 ta hor ni 11 ta somoyo. Langwa cholango kasi tako khoroksa. Bini bumung kai Minort Rai Riang. Bini umur engka 21 বছর. Bini bhani bumung ka Join Kumar Riang. Bini para engka Birendra para Ramchhera. North Tripura area ni. Bike accident ngai theka duty ni phiro bai tong phro bike bai thangnai mani kaisa malkhung ba kaisa lorry ukluk pi phai borno thutai boro accident ngai boni langma choi thanga boni langma immediately cholia hospital lo thangai hospital lo sogoi bin langma choi ni thanga bin logeo tonglai te khoroksa ni to langma cholia bo kisam se injured kha but unfortunately takuk Minort Rai Riang o accident no bachui malia boni langma choi thangka tabuk chung Bangalore Tibrasa Tripura People Foundation itoi asuna chai tongnai jesuk sungjora tei tabuk jora chung rahori tongkha chung asuna chai tongnai bini chak bini mang kathina bo chung Tripura hornan bagi khakhlayo chung o mission obo successful ngana nai choron hambai